pay. Set a deadline ni June 30th. Kwani kuna kulipa? Kufile ni kitu moja, kulipa ni ingine. Usipolipa unachapa mafines kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. Ah, I'll get somebody else to do it for me. I filed it on June 29. Hi babe. Kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo. Round hii make sure umefile returns. Marogoba engiya naende omwanchi omorigereria ogetembe TV chiaragire chinsa inye na etageka eyemo chia bono morogoba chingaki chingiya chiokoretera amaiya ase ekeonga chinsa inye chia bono botuko. Rituko riga ria jumamosi chitariki emerongo ebere na etano na isano na ibere karibu sana ase enchera ya bene inche nkorokwa Matilda Obaigwa kobwaterana nere Nyaboke Vane korwa ase ensemo y'ebimanyererio. Naende ekerongo chiake keonga korwa ase ekaunti ya Kisii, chingaki obochori obonene bwabereire ang'e naboigo siasa yabeire gekoenekigwa ase ebirengo bionsi, bono ensemo y'abarandi korwa ase ekaunti ya Kisii banyarire gwesokia na kobora buna abarai mbabwenerete gocha amo naboigo gokwana gose koraria siasa chiobore chiomorembe, siasa chiobwanchani, naboigo siasa chi'amasikani. Bagokwana korwa ase omochie bosongo rituko ria rero, nigo bono banyara kobora buna Abarai abange barorekanire bagwatananekana gesiasa naboigo siasa chinyinge chikoburukana chisegi naboigo amang'ana atari koreta omorembe gose atari koreta obomo. Kitu ambayo imetukera hapa katika hii kaunti yetu ni vita ambayo tumeona watu wanamwaga damu ovyo ovyo, na ni vijana wadogo na ni viongozi. Tunakataa kwa sababu hiyo kumwaga damu ni kunajisi hii kaunti yetu na kuiletea eh, eh, mambo ambayo haikutarajiwa na kuleta laana kwa watoto wetu. Kwa hiyo viongozi wetu wale ambayo wako kwa two term na wale ambayo wako kwa one term, wote ni viongozi ambayo wako Kisii. Especially tunauliza viongozi vijana wale wanatafuta uongozi, wacha kumwaga damu, kwa sababu wewe unaweza kuona unatafuta ubabe wa siasa, lakini unaweza kuleta laana kwa boma yako, kwa watu wenyu na kwa kizazi chako. Viongozi wote waheshimiwe. Miaka ikiisha ya kupiga kura, wananchi warudi wachague viongozi bila umwagikaji wa damu na bila vitina. Nyinyi mnasema one term, wengine wanasema two term, na wewe uko na, na mwingine anatafuta fresh term. Wote ni wananchi wa Kisii na walio na uwezo wa kuchagua viongozi ni wale ambayo munapiga na munataka kuua. Tunakemea hiyo kama kanisa, tunaongea kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya Mungu. Amang'ana aguunisiga abanto ng'a imbwate egekundi kiane kebwate chinyimbo, kebwate chimioro, gekorwania abanto, ebi nabio togokana buna ekanisa. Igo togosaba gusii yaito na Nyamira, omorembe oboo, abagosaba chikura basabe noboronge, chisera chiao, na amaroro aria obwate amaya, ogocha gotoretera amagenderero aria ao, naro aragere togwanche, egere tosuke amo naye. Tiga kera omonto abe ntotamware gose gwantamu, anyare ribaga riaye ri'ogokora ekampeni y'omorembe, ebe namatanga, ebe ne ekanisa akogenda, totagete omorembe otangase kera ase. Na onde bwensi ogosaria omorembe koburukania abanto na goteba abande baitwe, gose kogosaria omogavana ore ofisi yaye, gose omoseneta, gose na omobunge, ayio namang'ana ogosaria, naintwe toteme buna ekanisa koakikisha ng'a omonto oyio tagochia kore ase eng'encho oyio nomoiti, naende nomonto ogoatana nabanto abamo. Na omwanche omorigire omo MCA bwe ward ya Ichuni omosike Wycliffe Siocha nigo bono anyara kwerera rituko ria bene aya akorekanete chingaki abete kagosaganwa kare ase omochie obosongo na nigo anyara koba gakwerera buna nigo achete korosia egari yaye chingaki anyarete gosaganwa na abangwana batamanyiri na nigo anyare kwerera buna nigo yarenge rituko riobororo obonene egento abarai abange baba bakogikeria. Inche bono ngocha gotaboka koimokia omotwe igoro, baetete nkoimokia omotwe igoro, korwa ende narigereretie esemo yange yane era, na inche nda bono torigereretie gochia iga noe eteneine korwa iga iga naintwe tore from this side. Bono ekero nkoimokia omotwe igoro, nkanyora eraini abamura aba babegete orwaki korwa motwe igaa. Ebirengererio biane ime ngateba, Onye bare motwa, nabo ngotama gochiararia gochia magega. Ekero naonchora amaiso korwa narigereria rogoro, naende nkanyora ababegete orwaki ronde. Nkaigwa ng'a onye bara omanyete konya kweremia ng'a rende maybe you will have a way out. Ngateba onye bare motua na rogora, igo nabo ngokora gento ki eke? Nabo ngotama naende gochia kenyanyuma. Naro nkorigereria kenyanyuma, nkonyora naro ababegete esaku. Bono abansaraundeti round. Na iga igo onde taiyo obamanyete, onde tomentete tochi na egarechi abanto nabo bakonya gochia komanya ng'a nki kere nki kiareta omonto ase egarechi. Ekero naimokia amaiso igoro obuya I know them. Nkoboria omoigwa osimba okorokwa Patrick, nkamochika neke konya na William nere omochikanire omoborire ng'a what do you want to do? You cannot fight mweshimiwa in our presence. That is eki ning'igwete William gakomotebia. Omorwori akarekinya. Ekero nkomoboria ng'aki tata mwansaraunde iga motete kong'ita? Omorwori tang'iranereti. Nkaonchoka gocha ensemo eye nkoboria omomura nare okorokwa Dennis, ong'ichire ochire polisi teri omonto arate ng'a ng'ake ng'ake yaani ong'ichire kabisa mpaka ong'ikire egekuba iga iga. Omorwori tata naki kwang'icha igo otete gonkora? In the process ng'a namoboria otete gonkora, that's when ang'agete echuma iga esesonire eriso. Ekero ng'aka ngatandoka manyinga ayio with that impact nkagwera egari yane okogoro kwa motu from the side. Buna naenda nse aria, nabo tari ng'a abantiga ng'a nagure inse. Bakang'aka enkoro iga iga, it's a spot ero emwamu, Ase enkoro batagete gotenenia gose ninki because the impact iga iga ase enkoro, na iga ase endaga aro mbang'agete, bono in the process bagasani kong'ita ngateba ng'a if I continue staying down I'll be more vulnerable for them kong'ita bwango. Nkagororoka, ekero nagororoka nkarutera omomura oyo Dennis buna nere ogasani kong'ita sana. Nkamorutere enkundi, ng'a namorutere enkundi, eanga eyane nere konya omong'usire gochia magega because nere nere orenge omotindi sana ore kong'ita bororo. Riria William among'usa agaonchoka agaaka William orooro ororo sana. William akagwa kenyanyuma. Igoro riaye abegete nabirobio bigaaka. Buna aka buna aka William Na aba barora namorutire engondi, bono bakankwera bonsi. Bono they made an advance, aba bakoruma iga, aba bakorogora, bono kera omonto akong'aka ase agoikera. Na chingaki echio nigo omo MCA bw'eward eria ya Masimba, Mosike. Omosike Boaz Mairura kobwatanana nomosike oyo omosike Wycliffe Siocha bono banyara kobora buna nere buya abarai kobekwa ase amasabo na kobua mono korwa ase ekaunti ya Kisii. Na abagokwana korwa ase ekanisa ye Chitago yogotoka ime y'ewodi ya Ichuni nigo bono banyara goteba buna oborai obonge bwabeire bogotwara omochando ano mono ase baria barorekanire gotaigwana ase ebirengererio biabo gose chiganga chiabo chia gesiasa. Baria toikaranse taa, naende twanchaine intwe ase intwe. The Bible tells us ng'a ancha omomino buna aye okorete gento ki eke? Togocha goteba ng'a nwanchete Nyasae otancheti oyo okorete gento ki eke? Oroche inse iga. Twarorire amang'ana amabe ase ecounty but ntori gokwa moyo ekiagera Nyasae nakorete gento ki eke? Buna gwateba Romans 12:19, gototebia negesiomba Nyasae okore gento ki eke? Koiranera. Twensi pi baria twachire gosaba rero rituko ri'Omonene, ntware gosaba na baria bagoitera amanyinga, baria bakora omwana ominto amaiso aye akabarira iga, ntware gotiga Omonene gaki abairaneri? Igoro yesterday Abanto barenge bomachoge bachire amatanga korera omospeaker nasirete momura omwabo but because some of us we fear we can't go tomaete ebinto bikoba ase amatanga buna aye. Baadaye twamana koigwa buna abanto baakire chinsara proper, abanto baakire emioro proper, abanto baino banyenyire abairi baino abana bamino bagusiga ime. Nesababu bakonyenyerwa Bari tore isiko ntomaete na saa zingine umesimama na mlengo ngine. Tafadhali the church, the pastor who is here, the eh, the church elders bare igaa, abang'ina b'ekanisa, abadikoni, abadikonesi bare aa, tafadhali let us put the county of Kisii in the hands of God. Tobeke amasabo, Nyasaye akore gento ki eke? Atokonye. Ee nasabe mosabere ecounty yaito obogambi bwabeire obobe. Mosabere ecounty yaito. So baria moraikere moake amachogu because nimanyete nabwate abasani abange ase more. Namotebia ng'a mbuya mono, naende inche nkomosabera. Ekero obogambi Nyasae okorua, nere nare gosaba ng'a Nyasae arenge gwancha oria okobeka naende orusie. 2027 atorusirie obogambi obwo gotoiteria amanyinga, atobekere omoaka oria bw'esibiko ase enkoro yaye, aitire obote naende nomogaka are tagocha goiteria banto manyinga. Nabo nare gosaba iga. Abare moraikere matiang'i na boranyore mbare bagokwana matiang'i, matiang'i nere nansapoti sana. Barabwo abatagete bandusie nende igaa ng'ende Nairobi lakini nkaoboa. Igo bono nabaria moraikere omwaka matiang'i nere nankonya sana, nkomotebi ng'a mbuya mono. Omwancho omorigereria ase eserekari enene, tokorigereria rituko riarenge riabonchoreria obokoboke, na erio rianyara gochengerwa kegima ase amagacho a KICC ime y'omochie o Nairobi. Omoyega onyara koragwa nomorai bw'ense ya Kenya, Mosike William Ruto, na chingaki echio nigo anyara goteba buna abonchoreria abake abake babeire bagotwara ribaga rinene ase ogosiira uchumi y'ense ya Kenya. Every great economy is built from the bottom up. Kenya's will be no different. Today, we celebrate the millions of entrepreneurs whose enterprise, ingenuity, and determination will build our nation's future. In Kenya, 98% of all businesses are micro, small, or medium enterprises. They create more than 90% of our non-farm jobs and contribute over 40% of our gross domestic product. So, when we speak about the future of Kenya's economy, we are speaking above all about the future of our micro, small, and medium enterprises. Their success is ours. Their growth is our transformation. That is why, under my administration, the MSME is not the concern of one ministry. It is a pillar of our national transformation. We made it so for a simple reason. This is where most Kenyans earn their living and where Kenya's industrial future will be forged. Na nkorwa ase omoyega oyio omorai bw'ense ya Kenya anyara koigerera omoroberio bw'abasae gose bw'okobasiira abasae naende mono baria bachakire obonchore oboke-oboke ime y'ense ya Kenya goetera ase omoroberio o Nyota. Chingaki atebire buna abakenya abange gose abasae b'ekegori egeke babere bakonyora chibesa chi'ogwekonya naboigo gwesiira ase amang'ana y'obonchoreria. We are investing not only in business, but in entrepreneurs. Through Nyota, we are building a pipeline of more than 800,000 young people in every ward in this country, equipped with skills, mentorship, and startup capital. These are not handouts. They are seedbed of our next generation of companies, of manufacturers, and industrialists. At the same time, we are strengthening the ecosystem around them through the Kenya Jobs and Economic Transformation Program. We are expanding enterprise clusters in leather, in textile, dairy, edible oils, and other high potential sectors. We have already in the budget money to create more enterprises in our livestock sector. We have committed 5 billion shillings in 21 counties to build 15 cooperatives in every county and 300,000 cooperators will be enlisted in our livestock sector to join the other movement of small enterprises that will power our livestock sector. Mwanche omorigereria ase eng'ana eyio tokogenda omotimoko omoke, korende tokoirana togenderere koyarigereria aria abeire kagwatika kobua mono korwa ase eserekari enene. Genderera korigereria kionga chinsa inye chia bono botuko. Tuko filing season, the most dramatic time of the year. Piga hiyo bo. Ati file and pay. Mie iweze ni stress. Si hata deadline ni June 30th. Sio wasi uextend. Si ndio? Kwani kuna kulipa? Kufaili ni kitu moja, kulipa ni ingine, na lazima ufanye zote. Si mimi nadhani hiyo ni ya watu wenye wanafanya kwa maofisi. Ai wewe, acha kunienjoy wewe. Mimi niko jua kali. Usipolipa unachapa mafines kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. Ah, I'll get somebody else to do it for me. Last year I filed babe. Kwanza mapema. I filed it on June 29. Lakini ukulipa, ndio maana uchapa mafine. Hi babe. Kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo for my salo na pia my side hustle. Hata ni rahisi. Round hii make sure umefile returns na ya maana zaidi umelipa. Jijue halafu jibeta. Ine kwabere gokorigia e roadshow truck eyio ebwate eriogi rigiya eyio eratigwe omong'uso gochia ase abategereri ultimate roadshow truck experience neyemo y'obong'encho bonde kwabere gokorigia etruck eye iga ya roadshow eyio orakorere eproduct launch gose emesangerekano ya gesiasa brand activation gose emesangerekano ya cooperative egati ye chiroadshow chinde chinyinge Bono nigo twakoretere etruck eyebwate ribaga rigiya, ey'ekerero, naboigo ebwate ebinto bionsi bia sound system. Eriogi riaye nigo rire rigiya kegima, erio richunchukire, rigokwana ne chinguru, naboigo riikere abanto abange. Nigo babwate chi DJ chiancheire, chi MC, naboigo Etrack eye nabo okonyetumeka ase ogokorera live performance. Nigo tokorua obokoreri bwaito chinsemo ao buna bono, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amo ne chikaunti chionsi ime y'ense ya Kenya. Street yago tekoba buna street ende yonsi. Chingaki, obonchoreri bwago na ebiasara biakinirigwe. Aka esimu goetera ase enamba 07047654 12 Nyora chitrack echi iga, erio oikere abanto abange. Na omwancho omorigere karibu sana togenderete nekionga chinsenye chia bono marogoba na ase omowaziri bw'oborende bwaime omosike Kipchumba Murkomen agendereire komomochia omorai bw'ekiama gia DCP omosike Rigathi Gachagua ase siasa yaye na kobua mono nigo atebire buna nonye okorobekana kwa robeire gokorekana ewiki eye iga Rituko ria Alamisi bw'ekegori gia Gen Z, nigo omosike Rigathi Gachagua andake abwate ebirengererio ebibe koreng'ana nomosike Murkomen. Naboigo nigo atebire buna siasa yaye Rigathi Gachagua chingaki chionsi nigo ere yogoatanana naboigo kogenderera kobagana Huyu Rigathi Gachagua mimi namjua sana. Mi najua yeye, hata najua nini ilifanyika ndio akakuwa deputy president. Najua yeye vizuri sana, tulikuwa kwa hii safari pamoja. Wakati tulipofika ofisi, badala ya kuwa deputy president mwenye anafuata mambo ya kisheria na ya kufuatia mambo ya polisi na security, yeye wakati alikuwa deputy president he had his own gang na alikuwa na wakora ambayo alikuwa anatembea nao. Nilipouliza yeye, hii vijana unatembea wa gangs? Akaniambia hapana, unajua mimi nafanya rehabilitation, nataka nilete kwa upande yetu. Siku moja kulikuwa na maandamano. Siku ya maandamano akachukua hiyo vijana akawaweka kwa barabara na akawapeleka kwa shamba ya Uhuru, wakaenda kuiba kondoo na mbuzi ya Uhuru. Mi nataka kusema peupe, na kama nadanganya anipeleke kotini, niko na evidence, niko ile clear. Unaona Kashagwa, wakati huyo mtu ni mkora sana na ni mwongo. Mi najua yeye, ukisikia Kashagwa akisema, akikwambia kesho usikuje barabara ama aseme kesho hakutakuwa na maandamano, hatutakuja maandamano, huyo ni mkora. Ujipange, anaenda saa hizo kutengeneza mambo ya maandamano. Ni mwongo na anadanganya na macho yenye imekuja yenye iko nje. Lakini uzuri kwa sababu namjua ni mwoga. Ni mwoga sana. Ukiona umbwa yenye inapweka mara mingi sana, huyo umbwa ni mwoga sana. Kama wengine jana mliona kwa maandamano. Kuna huyu Orengo, sijui Maraka nini, walisikia siren. Walikuwa wanatembea na wamama wamama. Wakasikia tu siren. Walikimbia wakawacha wamama wamebaki hapo. Wanaume wakora, wachana na wao. So I want to tell you Gachagua, this is the last time we will allow you to roam around with your goons to start to scare the people of Kenya. I will deal with you perpendicularly the way I know you. Na ase ensemo yaye omorai bw'ekiama gia DCP Mosike Rigathi Gachagua nigo anyara gosang'a na egati y'abarai korwa ase ekaunti ya Laikipia ase enka yaye ya Wamunyoro eyio egotoka ime y'ekaunti ya Nyeri. Na chingaki echio nigo anyara kogenderera komochia eserekari naboigo nabwate okoiraneria kwaye gochia ase eserekari ase amang'ana abere kagokorekana amatuko a bwango iga. Ndio nikimaliza hiyo mashauriano siku 45 nikuwe nimepata mandate ya kuongoza watu wangu vile wanataka tukae. Mimi kazi yangu ni kusikiza maoni. Kwa hivyo leo tutakuwa na nafasi, watu wangu wa Laikipia, muniambie munataka tuende namna gani, si ndio? Na ni wapi mnaona tunaweza kaa vizuri. Mnajua tulipata hasara kubwa sana. Tuliamini huyu mtu naitwa Ruto alikuja na Biblia akasema ameokoka, akatudanganya. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Sasa tukapata shida kabisa. Sasa lazima tukuwa waangalifu kuendelea mbele. Yeye anajigamba anaita sisi wa kabila, na mimi nilimuuliza pale kwa mazishi ya Olkalau, mulisikia nikimuuliza, nikamuuliza wewe William Ruto, mbona unatukana hii jamii ya Mlima Kenya? Unatuita wa kabila ukienda huko kwa Wajaluo, na tukichagua wewe huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Karanja, wewe ulikuwa ni Kipchirchir na tulijua na tukakuchagua. Umefika pale umetugeuka, umetuangaisha. Watoto wetu wote KRA umefuta kazi, Kenya Port Authority umefuta watu wetu, polisi OCPD wote ma OCS umefuta kazi, biashara ya watu ya mlima umeharibu, Gikomba umechoma, manyumba ya watu ya mlima umebomoa, umetuangaisha, umetusaliti. Sio wiki wiki hii hii maandamano ilikuwa ya Gen Z. Huyu Ruto na Murkomen walikuwa wamepangia sisi mabaya sana watu ya mlima Kenya, na mimi nataka nishukuru watu ya mlima Kenya. Niliposema iko hatari msiende kwa barabara, mukanisikiza. Nataka niseme asante. Nilipoambia wafanyikazi wasifungue biashara zao, imepangiwa vile zitaharibiwa, wakafuga maduka. Nataka niseme asante. Nilipoambia wafanyabiashara waandike vijana walinde mali yao, wakaandika vijana wakalinda mali yao. Nataka niseme asante. Nilipoomba watoto wetu wa Gen Z wakae nyumbani, wakanisikiza. Nataka niseme asante. Huyu William Ruto na Kipchumba Murkomen walikuwa wamepangia sisi vibaya sana. Walikuwa wamepanga karibu watu 10,000 wauawe hapa mlimani. Walikuwa wametaka kuharibu biashara zetu zote, ati ndio sisi tumuinamie, tuinue mkono. Na korwa ase wizara y'oboremi nigo bono omowaziri bwa esekta eyio omosike Mutahi Kagwe bono anyarire koera buna ense ya Kenya nigo ere ense entang'ani kegima ase okosokia naboigo okoonia amabere gochia chinse chia isiko ase atebire buna ase omwaka oyomo gose ase kera omwaka oyomo nigo bono ense ya Kenya ekonyara konyora amabere chilita chibilioni isano enuguta isano na emo. Egento atebire buna serikali egenderete kobeka omokia koenekia buna abaremi na kobua mono abatugi baria bakoonia amabere banyarire konyora chimashini chiogotanga amabere gosareka. For those who don't know, Kenya is now the largest milk producing country in the whole of Africa. Afrika nzima at 5.4 billion liters. Sisi ndio tunatoa ile maziwa zaidi katika Afrika nzima. Na mjue iko na watu wanaitwa South Africa, kuna watu wanaitwa Nigeria, kuna watu wanaitwa Algeria, kuna ma, tuna nchi zingine kubwa kama Congo, lakini nyinyi wakulima wa Kenya ndio mna ile mnatoa ile maziwa zaidi katika Afrika nzima, na kwa hivyo ni lazima tujivunie kuwa wakulima wa Kenya. Hapa ile iko ni 45, lakini vile vile I am very happy Muheka aliponiambia chairman, aliponiambia sasa Wakulima Dairy na Geko, na Gakendo Dairy inafanya kazi pamoja because that is good, that works. Tunataka hii dairies ambazo zinashikana, hiyo ndio kitu muhimu, ndio tuwe na dairies kubwa sana, zile zinaweza kuweka viwanda ambazo zitashughulika hata mambo ya export, mambo ya powder, kwa sababu kwenda mbele. Sasa ikafika wakati we are processing maziwa peke yake, ikafika wakati tuna yogurt, inafika wakati tuna cheese. Sasa mimi nataka wafikirie, Bwana Muheka, nataka tufike pahali ambapo tuko na powder, kwa sababu powder milk ndio the largest demand in terms of export. Tukipata milk powder Naho omonche omorigereria goikera bono tokorire kionga chinsa chinsa inye chia bono obotuko, na nigo ngokoganeria obotuko buya, naboigo ewikendi entoereru. Ase oranyore amatera amaya gose chingero chingiya ase ensemo eria ya weekend jam. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa Nyaboke korwa ase ebimanyererio, naboigo nere Elvis korwa ase estudio ya kabere, Genderera gotwara oborigereria obuya ime ya Getembe TV, ekeonga kia Momogusii. Tuko filing season, the most dramatic time of the year. Ati file and pay. Mi iweze ni stress. Si hata deadline ni June